A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei orqc. Za'gengh longx hnyouv haic dongh mbuo zanc-zanc haih duqv yiem naaiv buangh doic. Mv gunv mv buatc mienh mv baac se mbuo haiz qiex, meih mbuo hnoi-hnoi muangx jienv naaiv se benx nyungc-nyungc tengx bun yie ganh haiz maaih qaqv nyei wuov nyungc waac. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc nor, mbuo jaa-ndaangc mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac ninh mbuo gorngv, mba'zorng ndiepv ndiepv maiv duqv nyanc siepv. Hnamv daaih mbuo zinh ndaangc wuov baan mienh, mbuo zanc-zanc haiz mienh gorngv joux waac. Naaiv se benx waac-beiv fai waac fih hnangv nyei wuov nyungc qiex, gorngv taux ndiepv caux siepv wuov deix i joux waac wuov. Hnangv naaic nor, da'faanh mbuo buatc haaix dauh mba'zorng haaix jangx hlang deix fai ngau deix fai guqc guqc wuov nor, mbuo haaix zanc gorngv naaiv mba'zorng ndiepv ndiepv nyungc mienh naaiv duqv nyanc siepv oc. Naaiv se gorngv taux mbuo mienh nyei waac hnangv. Zien zien mbuo mv hiuv mv baac se benx yietc nyungc dongh mbuo zanc-zanc gorngv yaac zanc-zanc haiz nyei waac. Aav dangh mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh. muoz-doic mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo mienh naaic, mbuo ganh oix zuqc maaih dongh wuov mbuo hnamv nyei jauv, dongh wuov maaih dorngx mbuo horpc zuqc hnangv mienh, maaih dorngx mbuo mv horpc zuqc hnangv mienh. Hnangv mbuo gorngv maaih kuv nyungc zeiv, maaih mienh zoux longx nyei jauv mbuo horpc zuqc zuotc. Mv baac se gorngv mienh zoux mv benx nyei jauv mbuo maiv horpc zuqc zuotc. Gorngv taux maaih dorngx horpc zuqc hnangv, mv baac maaih dorngx maiv horpc zuqc hnangv. Mbuo mienh yiem naaiv lungh ndiev, mbuo yiem naaiv seix zaangc, dongh wuov mbuo buatc mienh camv nyei, mbuo haiz oix hnangv ninh mbuo. Hnangv jangx zuqc maaih deix ziangh hoc mv hiuv mbuo hnangv nyei fai mv hnangv orqc. Mv baac jangx taux zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc naaic, yie ganh fai yie mbuo nyei a'nziaauc doic, ziex dauh nyei fu'jueiv doic, da'faanh mbuo buatc wuov hlo wuov baan sieqv, buatc ninh mbuo nzueic, buatc ninh mbuo baeqc, buatc ninh mbuo haih baaux nzung, buatc ninh mbuo haih gorngv waac, fai buatc ninh mbuo zorng jienv mienh nzueic, fai buatc ninh mbuo zoux haaix nyungc dongh waac mbuo mangc liuz haiz za'gengh oix nyei nor, mbuo nyei hnyouv hnamv gorngv, yie oix benx dauh. Liuz mienh nzaeng jienv haac, maaih deix gorngv, yie benx ndaangc, maaih deix gorngv, yie benx wuov dauh, maaih deix gorngv, yie benx wuov dauh. Liuz nor mbuo caangv jienv oix bun mienh benx. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo oix hnangv dauh mienh. Mbuo oix benx dauh dorc, buatc ninh nzueic nor mbuo oix benx ninh. Mbuo buatc ninh haih baaux nzung, mbuo ziouc oix benx ninh. Se gorngv mbuo mv haih benx, mbuo hnangv daaih nor zoux? Mbuo oix zuotc ninh zoux nyei sic. Da'faanh buatc ninh zoux haaix nyungc yaauc, zoux haaix nyungc nzueic, mbuo ziouc gan jienv ninh zoux. Mbuo mienh, mbuo ganh aac, mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei eix nyei mv baac mbuo mienh nzengc-nzengc zuotc nyungc camv. Mv gunv meih zuotc longx nyei fai zuotc mv longx nyei fai, yietc zungv naaiv mbuo mangc liuz mienh naaiv mbuo dorh daaih gan jienv zoux. Zeiz nyei fai mv zeiz? Meih ganh seix hnamv mangc gaax orqc. Maaih ziex nyungc nyei. Hnangv mbuo gox deix baan, mbuo buatc mienh lungh hnoi da'faanh mv mingh ndeic mingh liangx, zueiz jienv biauv nor, m'sieqv dorn buatc njorqv njorqc nyei zueiz jienv ndau, hoqc congx lo haaix, buatc ninh mbuo jorm nyei, kuh nziaauc nyei. Liuz nor mbuo yaac oix zuotc jienv. Faix nyei ziangh hoc mbuo mv haih congx-congx, mv baac mbuo mingh lorz domh mienh nyei ba'nyaaic, mbuo mingh lorz domh mienh nyei suiv-zengc, feix-zengc lo haaix, ba'gi suiv-zengc lo haaix, lorz ninh mbuo nyei sim, mbienv ninh mbuo cong-jiuc, mbienv ninh mbuo cong-ndaan daaih, weic mbuo oix gan jienv ninh mbuo congx-congx. Fu'jueiv ziangh hoc mv gaengh haih congx nor, ninh mbuo gorngv fu'jueiv se nyapc-nyapc hnangv. Mv baac mbuo oix zoux nyei weic zuqc mbuo oix zuotc domh mienh zoux zeiz nyei saah. Mangc gaax fu'jueiv zuotc nyei jauv, maaih deix ninh mbuo buatc domh mienh daapc mv laengc heh ndongc haaix hlo, ninh mbuo ndongc haaix faix mv baac ninh mbuo oix daapc domh mienh nyei heh, oix cunx domh mienh nyei heh. Buatc domh mienh zuqv haaix yiemc lui-houx nzueic, ninh mbuo oix zorqv domh mienh nyei lui-houx zuqv, zuqv jienv longx-longx mbuoqc-mbuoqc nyei. Mv baac ninh mbuo oix zuqv heh i jieqv zaux cunx yietc jieqv, yietc maengx heh cunx mv buangv, mv baac mbuo oix daapc nyei daapc jienv plorqv plorqv nyei, mv baac ninh mbuo oix hnangv nor daapc jienv mingh. Naaiv se bun cing gorngv mbuo mienh oix zuotc nyungc, mbuo mienh oix zoux hnangv mienh. Ziex nzunc mienh camv gorngv longx nyei, horpc nyei, mbuo horpc zuqc hnangv nyei. Naaiv se mbuo horpc zuqc zuotc nyei kuv nyungc zeiv. Hnangv mbuo mienh maaih joux waac ninh mbuo gorngv taux, mbuo mienh aah, mv maaih domh mienh njaaux, mv maaih mienh mbuox mbuo mv baac se gorngv mbuo maaih nyungc, mbuo horpc zuqc zuotc nyungc. Maaih laangz zaangc mienh zoux nyei, mbuo horpc zuqc zuotc ninh mbuo zoux. Laangz zaangc mienh njaaux fu'jueiv, mbuo yaac guai wuov nyungc waac orqc. Se gorngv mbuo haih zuotc nyungc, haih hoqc nor se hnangv nor. Dongh haaix nyungc mbuo horpc zuqc hnangv nyei, yaauc nyei, lomh nzoih mienh funx gorngv longx nyei, ninh mbuo gorngv zoux gong jienh nyei mienh, hnyouv longx nyei mienh, hnyouv ndaauv nyei mienh, hnyouv jangv nyei mienh, hnyouv suonc nyei mienh, mv gorngv-baeqc nyei mienh, mv pienx mienh nyei mienh, mv waengc mienh nyei mienh, zoux haaix nyungc mbuo mv nyanc mienh, zoux haaix nyungc mbuo mv hoic mienh nyei mienh, dongh mv deix yietc zungv kuv sic, dongh wuov mbuo horpc zuqc zuotc nyei, yaac horpc zuqc zoux nyei, yaac horpc zuqc maaih nyei wuov nyungc waac. Dongh mv deix yietc zungv benx zoux liuz mv dorngc leiz. Liuz Ging-Sou gorngv dongh naaiv deix yietc zungv kuv sic se mv maaih haaix nyungc leiz-latc hangh jienv mbuo mv bun mbuo zoux. Bun cing gorngv mbuo mienh oix zuqc zuotc kuv nyungc zeiv, oix zuqc zuotc longx nyei wuov nyungc gong zoux. Dongh wuov nyungc dongh wuov mienh funx gorngv yiem longx nyanc longx nyei, fai yiem cing nyanc cing nyei mienh, mv mingh la'nyauv mienh. Mbuo oix zoux nyei sic, mbuo oix gorngv nyei waac, mienh camv hnangv deix nor buatc, mienh camv mangc buatc longx nyei fai? Dongh mienh zoux daaih laangz zaangc mienh funx gorngv naaiv se longx nyei sic. Dongh zoux daaih yietc zungv mienh mangc gorngv naaiv za'gengh yaauc haic nyei. Dongh mienh zoux daaih yietc zungv mienh ceng gorngv naaiv se za'gengh kuv nyei jauv. Dongh mv deix aqv, dongh mbuo horpc zuqc zuotc liuz fih hnangv nyei zoux aqv. Mv zuqc caux mienh maaih dorngx zoux daaih aengx ganh nyungc. Haaix nyungc se benx cing-nzengc nyei, tengx duqv zuqc mienh nyei, zoux gong nyanc hnaangx nyei mienh, dongh wuov mbuo horpc zuqc zuotc ninh mbuo nyei nyungc. Hnangv naaic nor, mienh muoz-doic, Mbuo ganh mangc gaax maaih haaix nyungc dongh mbuo caux mienh zoux daaih fih hnangv nyei. Nyungc baav se gorngv caux mienh fih hnangv nyei nor, taaih baengh nyei yiem, yaac mv maaih lamh nzaeng, mv maaih dorngx fih nzaeng, yaac mv maaih dorngx laanh mueic jienv laanh nyei jauv, dongh waac horpc zuqc zuotc nyei jauv. Liuz nor Ging-Sou yaac maaih gorngv taux mv deix jauv, ninh gorngv taux baamh mienh naaic zoux sic mv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv naaic nor heuc mbuo sienx nyei mienh fai mv sienx nyei mienh, mv baac meih mbuo horpc zuqc zuotc dongh waac kuv nyungc zeiv, kuv mienh zoux nyei sic, kuv mienh gorngv nyei waac. Dongh mv deix nor mbuo horpc zuqc caux ninh mbuo fih hnangv nyei zoux aqv. Baengh jienv zoux yuonh nyei wuov nyungc waac, mv maaih dorngx caeqv, mv maaih dorngx bun nqoi. Liuz nor, mbuo zuotc naaiv nyungc jauv, liuz hnamv nyei jauv, caux mbuo zoux nyei yietc zungv cingx daaih haih hnangv ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, meih ih zanc meih zuotc jienv haaix nyungc mbuo mv hiuv, yie yaac mv hiuv. Maaih deix mbuo ziangh haaix zuotc mienh daaih mbuo ganh zungv mv jangx zeiz nyei saah. Liuz mbuo hnangv mienh, ziangh haaix hnangv daaih mbuo yaac mv hiuv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv hnamv haaix nyungc jauv, mbuo nyei hnyouv oix haaix nyungc, fai mbuo eix haaix nyungc jauv nor, dongh mv deix sic naaiv haih benx yietc nyungc zorngh, haih benx yietc nyungc dongh waac nanv jienv mbuo nyei maengc, zorc jienv mbuo nyei maengc hnangv dongh mbuo oix wuov nyungc waac. Mv baac aengx maaih dongh waac mv longx nyei, maiv horpc zuqc zoux nyei. Mbuo mangc liuz mv oix, mv baac mbuo zuotc jienv zoux yaac maaih nyei, zeiz mv zeiz? Camv nyei orqc. Se gorngv mbuo mangc muonc nor za'gengh buatc camv. Fu'jueiv, domh mienh, a'nziaauc doic, dorn-diex doic, sieqv-maac doic, maaih ziex nyungc nyei dongh waac mbuo haih hnangv naaiv zuotc jienv zoux nyei. Mv baac ninh mbuo ganh yaac mv hiuv yaac maaih nyei orqc. Aav dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc aengx gorngv borqv jienv mingh. Yiem naaiv baamh gen kungx hnamv kungx morngh, maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yiem naaiv baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh doic, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zouv daaih yie, laauh luic la'nyauv bueix yaac maiv njormh. Ndortv deix ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laatc zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih jiex tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, faanx maaih gauh longx oix zuqc buangh hnyouv. Lorz deix ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laatc zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, muoz-doic, maaih deix mbuo horpc zuqc zuotc mienh, maaih deix mbuo horpc zuqc maiv zuotc mienh, mv baac mbuo ganh zoux nyungc zeiv bun mienh zuotc mbuo, gan mbuo yaauc nyei saah, hnangv nor gauh longx saah. Maaih haaix nyungc dongh mbuo horpc zuqc ngaengc jienv caux mienh mv fih hnangv? Beiv hnangv, mbuo lomh nzoih juangc doic nyei mienh, lomh nzoih pong-youv doic, ninh mbuo hnamv nyei ganh nyungc, ninh mbuo gorngv nyei ganh nyungc, ninh mbuo oix nyei caux mbuo mv dongh. Ninh mbuo oix nyei ganh nyungc jauv, dongh wuov mbuo hiuv duqv gorngv naaic se mv horpc, mv baac ninh mbuo gorngv horpc nyei, fai ninh mbuo gorngv naaic hnangv naaic zoux se kuh nziaauc, hnangv naaic zoux se jorm, hnangv naaic zoux se guai, hnangv nor zoux se mv benx haaix nyungc, nzunc baav. Se gorngv mbuo gox deix mv baan nor nziex mv nangc haih siepv, mv baac fu'jueiv fai sieqv-dorn houh saeng caan mv baan mienh nzengc-nzengc camv hec duqv gan doic. Se gorngv mbuo gan jienv doic mingh haaix ndau, ninh mbuo gorngv zoux haaix nyungc, mbuo ziouc lomh nzoih lomh-lomh nyei yietc jauv zoux, yietc njiec zoux. Yietv gorngv zoux haaix nyungc, mbuo ziouc liemh zeih dongz buoz zoux aqv. Dongh maaih deix zuqc a'nziaauc doic nduov, zuqc mbuo juangc jauv nyei mienh nduov mbuo zoux mv horpc zuqc zoux nyei jauv, zoux liuz cuotv sic daaih, mbuo yaac nzauh, mbuo yaac gamh nziex, mbuo yaac mv hiuv duqv hnangv nor zoux yaac nyeiv. Maiv doic mbuox domh mienh, maiv doic mbuox mbuo ganh nyei die, mbuo ganh nyei maa, mbuo nyei gorx fai mbuo nyei dorc, weic zuqc mbuo zoux nyei sic mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se maiv horpc. Mv baac norm ziangh hoc mbuo gan doic daaih aqv, oix zoux hnangv. Mienh muoz-doic, maaih deix lomh nzoih a'nziaauc doic mingh nziaauc nyei ziangh hoc, mingh ceux nyei ziangh hoc, ninh mbuo mingh zoux nyei ga'naaiv waaic nyei ziangh hoc, hnangv mbuo se gorngv yiem mbong nyei mienh, mbuo zoux liangx zoux ndeic, maaih deix ninh mbuo zuangx duqv guaa, zuangx duqv biouv, zuangx duqv lai. Fu'jueiv ninh mbuo hnamv nyei jauv ganh nyungc. Hnangv naaic fu'jueiv ninh mbuo mingh buatc naaic ninh mbuo maaih deix oix mingh gaeqv, maaih deix mv zeiz gaeqv daaih nyanc, gaeqv daaih jiuv a'nziaauc. Maaih deix zoux wuov ndamc a'nziaauc zoux huv, maaih deix dorh nzuqc mingh hngaqv mingh deqv waaic nzengc mingh yaac maaih. Se gorngv meih gan zuqc mv nyungc doic, meih buatc ninh mbuo zoux mv nyungc sic, meih hnamv daaih horpc zuqc zuotc nyei fai? Dongh mv nyungc aqv, dongh mbuo horpc zuqc ngaengc jienv mbuo mv zuotc ninh mbuo zoux. Maaih deix mienh mingh baeng mienh nyei ga'naaiv-zuangx guangc. Maaih deix mienh mingh gaeqv mienh nyei guaa guangc, nyanc mv hingh nyanc mv nzengc, mv baac gorqv doqc nyei zoux, da'eix zoux doqc mienh nyei ga'naaiv yaac maaih. Dongh mv nyungc meih mbuo oix zuqc ngaengc jienv maiv caux ninh mbuo zoux. Fai maaih deix mbuo caux jienv doic, m'jangc dorn doic mbuo cuotv mingh wuov naaiv, mingh nziaauc, mingh nyanc hnaangx, mienh hopv diuv nquin, mienh ceux, dongh meih mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh, maaih auv nyei mienh. Se gorngv mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic mv horpc, mbuo mv gan ninh mbuo zoux aqv, weic zuqc naaiv se zoux daaih hoic zuqc meih, liuz aengx hoic zuqc meih nyei hmuangv doic, zeiz nyei saah? Dongh meih oix zuqc ngaengc nyei, meih caux ninh mbuo mv fih hnangv. Se gorngv ninh mbuo yuoqc jienv doic gorngv, mi'aqv, mbuo mingh ndouv zinh, mi'aqv, mbuo mingh mborqv paih. Dongh naaiv nyungc dongh wuov mbuo maiv horpc zuqc caux mienh fih hnangv aqv. Mv baac da'faanh meih caux naaiv nyungc doic yiem, meih hnangv daaih nor haih ngaengc duqv jiex? Meih hnangv daaih nor haih ciex duqv cuotv mingh? Hnangv naaic naaic bun cing gorngv, mbuo caux doic, mbuo jiu doic, mbuo mv baac zuqc ginv doic nyei. Se gorngv ba'laqc mv ginv jiex ndaangc, yietc dauh kuv mienh mv baac caux zuqc mv nyungc doic nor, ziangh wuov haih waaic mienh nyei yaac maaih nyei. Mbuo caux doic nyei mienh nzengc-nzengc camv, mbuo buatc mv horpc, mv baac doic gorngv zoux duqv nyei, mbuo ziouc zoux aqv. Doic gorngv, meih naaic daamv faix daamv mapv, meih maiv dungx gamh nziex nor, meih naaic m'jangc dorn mienh nyei fai? Nor mbuo ziang naaic, gorngv duqv ndongc naaic nyei mangc piex yie hnangv nor, yie mv baac yietc dauh m'jangc dorn, yie yietc dauh jun-zeiv mienh. Hnangv naaic ninh mbuo nziaauc yie nziaauc, ninh mbuo ceux yie ceux, ninh mbuo mingh ndouv zinh yie ndouv zinh, ninh mbuo mingh hopv diuv yie hopv diuv. Se gorngv dongh nyungc, se gorngv meih caux ninh mbuo fih hnangv nyei mienh, caux ninh mbuo yietc ndui mingh nor, dongh nyungc se benx ndau waac, benx zuqc hmuangx wuov bung ndau mi'aqv. Mienh muoz-doic, maaih dorngx horpc zuqc caux mienh hnangv, dongh wuov longx nyei jauv, zoux gong nyei jauv, caux duqv laangz zaangc mienh njiec nyei jauv, dongh mv deix naaiv mbuo horpc zuqc fih hnangv. Mv baac da'faanh mingh zoux henh mbienx, mingh zoux pa'li pa'laaix nyei mv deix, mbuo horpc zuqc mv fih hnangv aqv. Dongh naaiv aqv, mbuo oix zuqc ngaengc caux waaic nyei jauv, ngaengc taux ndutv mingh. Mbuo horpc zuqc zoux horpc nyei. Mbuo yietc guanh yietc guanh mienh ninh mbuo zoux nzengc, mv baac yie mv zoux. Mv gunv ninh mbuo mouz laanh mienh nziaauc nzengc, mv baac yie mv nziaauc. Mv gunv ninh mbuo yietc zungv mienh gorngv horpc zuqc hnangv nor zoux, mv baac yie mv zoux. Ging-Sou se daaih mbuox mbuo gorngv, zuangx gorx-youz aac, meih mbuo hnamv nyei jauv maiv dungx hnangv fu'jueiv nor hnamv. Zoux waaic sic oix zuqc hnangv gu'nguaaz nor, mv baac meih mbuo hnamv nyei jauv oix zuqc hnangv domh mienh aqv. Zoux waaic sic nyei jauv mbuo oix zuqc hnangv gu'nguaaz. Gu'nguaaz naaic ninh mv hiuv duqv gorngv hnangv deix nor zoux waaic zeiz nyei saah. Ninh mv hiuv duqv gorngv gamh nziex mienh. Faix nyei ziangh hoc mbuo mingh nduov gaax gu'nguaaz. Mbuo caux ninh aqv nqu ninh daaih nqu, meih jatv ninh daaih jatv. Meih horpc ninh mingh haaix zoux haaix nyungc ninh caux meih, ninh mv gamh nziex. Mv baac se gorngv mbuo domh mienh mbuo hiuv nyei, hnangv deix nor zoux pienx duqv mienh, hnangv deix nor zoux haih hoic duqv zuqc mienh. Hnangv deix nor zoux mbuo se daaih duqv gauh camv mienh. Hnangv deix nor zoux mienh se daaih haih kuei naaiv mbuo domh mienh nyei sic, mbuo hnamv nyei jauv. Mv baac fu'jueiv mv haih hnangv naaic. Naaiv Ging-Sou se daaih mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo hnangv fu'jueiv nor, zoux waaic nyei sic hnangv fu'jueiv nor, maiv lamh gorngv aqv, mv maaih waac gorngv aqv. Mv baac mbuo hnamv nyei jauv, mbuo nyei gong-bou, mbuo nyei banh zeic, mbuo zoux horpc nyei wuov nyungc jauv benx domh mienh. Se gorngv mbuo hnamv nyei jauv benx domh mienh nor, mbuo zoux nyei sic ziouc benx domh mienh mi'aqv. Mbuo oix hiuv gorngv wuov laanh mienh se benx domh mienh fai fu'jueiv, mbuo caux ninh gorngv dangh waac, mbuo hiuv diqv dien. Caux ninh juangc dangh jauv, mbuo aengx hiuv gauh camv deix. Caux ninh juangc liuz gong, mbuo ziouc hiuv gorngv laanh mienh se benx zuqc haaix nyungc mienh. Mbuo ziouc buatc mi'aqv. Mbuo mienh gorngv yietv juangc lauh deix, mbuo ziouc buatc mienh nyei jaangh, buatc mienh nyei jienx dongh naaiv. Meih mbuo ganh mangc gaax, ziex dauh mienh zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv, mbuo haiz jangx gaam nyei nor, gunv zuoqc haiz gunv zaamv, gunv zuoqc haiz gunv gamh nziex, gunv zuoqc yiem lauh deix mbuo ziouc buatc nzengc ninh nyei hnyouv mi'aqv. Se gorngv longx nyei nor se daaih longx mi'aqv orqc. Mv baac se gorngv benx zuqc wuov ninh nyei hnyouv, ninh nyei mba'nziu ziangh daaih mbuo gorngv pien nyei wuov nyungc nor, mv nyungc mienh aqv, dongh mbuo haiz gamh nziex mi'aqv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo oix hnangv nyei jauv jangx jienv oc, hnangv dongh wuov longx nyei wuov bung ndau, haaix dauh buatc haaix dauh yaac buatc oix, haaix dauh buatc haaix dauh yaac ceng. Laangz zaangc mienh, domh mienh fai mienh gox mienh fai, ninh mbuo buatc daaih dongh wuov joux waac gorngv naaiv za'gengh longx haic. Dongh mv nyungc Ging-Sou gorngv kuv sic dongh wuov mbuo zoux nyei, mv maaih haaix diuh leiz-latc haangh zuqc mbuo. Mv baac se gorngv waaic nyei bung ndau, hmuangx nyei bung jauv, fai pien nyei bung ndau, pa'li pa'laaix la'guaih zoux henh mbienx nyei sic, dongh mv deix jauv aqv, dongh wuov zoux liuz ndoh zuqc mbuo ganh, liuz caux mienh mv fih hnangv. Mv fih hnangv se dongh wuov mv benx wuov bung ndau mbuo caux ninh mv fih hnangv, mv baac longx wuov bung ndau mbuo caux ninh fih hnangv nyei wuov nyungc. Hnangv nor nor ziouc haih tengx jienv mbuo nyei maengc ceix jienv jiex mingh. Hnangv naaic mbuo caux doic fai, mbuo caux mbuo hmuangv doic fai, fai mbuo caux mbuo hiuv duqv nyei mienh, mv deix yietc zungv mienh naaiv benx yietc nyungc dongh wuov haih zoux bun mbuo aengx benx yietc laanh mienh. Mienh muoz-doic, mangc gaax meih caux mienh fih hnangv nyei se dongh haaix nyungc? Zoux gong nyei jauv fai? Caux doic nziaauc nyei jauv fai? Hnamv muoz-doic cien-ceqv nyei jauv fai? Fai goux longx mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev nyei jauv fai? Dongh mv deix jauv dongh mbuo horpc zuqc nanv jienv hnoi-hnoi zoux, zanc-zanc zanc yiem jienv mbuo hnyouv se dongh horpc nyei mv bung ndau. Mv baac se gorngv meih mbuo haaix zanc caux doic, dongh ninh mbuo heuc mbuo zoux nyei, heuc mbuo zungx daamv zoux nyei, mv baac dongh maiv horpc nyei jauv, dongh mv nyungc mbuo oix zuqc maaih daamv ngaengc duqv ndutv mingh. Dongh mv nyungc dongh mbuo ganh oix zuqc qiex cuotv mingh. Dongh mv nyungc mbuo ganh oix zuqc haih goux taux mbuo ganh piatv mingh, mv dungx caux ninh mbuo fih hnangv. Dongh naaiv horpc jiex. Ging-Sou gorngv heuc mbuo goux jienv mbuo ganh, goux jienv mbuo nyei lui-houx, mv dungx bun guoqv zuqc haaix nyungc leiz-hlopv, goux jienv mbuo nyei maengc weic mv bun maaih uix, goux jienv mbuo ganh hnamv nyei jauv. Se gorngv mbuo hnamv duqv horpc, mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac ziouc haih cuotv daaih horpc nyei. Mv baac se gorngv mbuo hnamv nyei jauv pien mingh, mbuo hnamv nyei jauv caux laangz zaangc mienh mv fih hnangv, mbuo hnamv nyei jauv ganh nyungc nor, dongh mv nyungc aqv, mbuo zoux cuotv daaih caux mienh yaac hnangv haaix yaac mv fih hnangv. Longc jienv jiex mbuo hnamv nyei, oix hnamv hnangv haaix dauh, oix hnamv mv oix hnangv haaix dauh, naaiv yiem meih ganh. Meih ganh ginv, meih ganh zoux, liuz yietc zungv dongh meih zoux nyei ninh haih nzuonx daaih lorz meih nyei orqc. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei ninh hnangv haaix ninh zungv oix daaih nqaang taux mbuo nyei maengc nyei. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi aengx nzengc aqv. Hnangv naaic, tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic oc. Jiex ih hnoi mbuo aengx buangh jiex. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv dongh benx Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv fungx ndoqc Dorn daaih njoux yie. Ziouv nyei zingh en caux hnamv ziouc maaih bun yie. Yie duqv zipv bieqc, yie gengh maaih baengh orn. O Tin-Hungh, Njoux Ziouv daaih tengx guangc zuiz. Yie gengh maiv puix, maiv horpc duqv zipv zingh en. Yie gengh hnyouv waaic, yie maaih zuiz yiem yie maengc. Njoux Ziouv yaac laengz gorngv yie benx fu'jueiv. Tin-Hungh Ziouv gengh benx njang-laangc, ziux jienv njang bun yie buatc jauv yangh. Maiv gamh nziex maiv zuqc diev bun mienh hoic, tov lomh nzoih ngongh daaih ceng Tin-Hungh. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv duqv zipv njang-laangc, weic maaih Ziouv hnangv yietc liuz caux yie dongh yiem. Yie hiuv zien gorngv maaih hnoi duqv caux Ziouv yiem. Yie oix tov nyiemv gorngv Ziouv benx Tin-Hungh. O Tin-Hungh, Ziouv gengh benx njang-laangc, ziux jienv njang bun yie buatc jauv yangh. Maiv gamh nziex maiv zuqc diev bun mienh hoic, tov lomh nzoih ngongh daaih ceng Tin-Hungh. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv duqv zipv njang-laangc, weic maaih Ziouv hnangv yietc liuz caux yie dongh yiem. Yie hiuv zien gorngv maaih hnoi duqv caux Ziouv yiem. Yie oix tov nyiemv gorngv Ziouv benx Tin-Hungh. Yie hiuv zien gorngv maaih hnoi duqv caux Ziouv yiem. Yie oix tov nyiemv gorngv Ziouv benx Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, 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 haa^le^lu^yaa. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.